Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 8 di januari, ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Parlamento number 12 a keda instalá awe mainta. A konosé seis parlamentario nobo i diesinko ku a yega di okupá e funshon aki kaba di un konstelashon anterior. Ademas, Parlamento di Aruba konosé un presidente nobo den nòmber di Gerlin Cruz i komo visepresidente a keda den persona di Jennifer Arends Reyes. Tambe, rebahonan konsiderabel di impuesto pa 28 mil siudadano ku awor no mester paga loonbelasting riba salario òf inkomstenbelasting riba entrada. Ademas, ayera a tuma lugar trekmentu di lòt pa partisipashon n'e Festival di Tumba Infantil i Hubenil, komo tambe Kalipso i Roadmarch Infantil i Hubenil. Kantika i partisipantenan ta kla pa ámbos festival. I den internashonal, residentenan na e parti sùit di California ta bou di menasa di kandela ekstremo. Outoridat a duna òrdu pa tur residente evakuá inmediatamente miéntras bomberonan ta probando pa kombatí e kandela feros. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe den oranan di mainta den sala di Parlamento di Aruba tuma lugar e instalashon di 21 parlamentario ku lo forma parti dje konstelashon nobo di Parlamento di Aruba. Den presensia di Su Ekselensia Gobernador di Aruba, señor Alfonso Boekhoudt, kada miembro di frakshon ku tin representashon den Parlamento a huramentá. Parlamento number 12 ta instalá. Den sala di Parlamento di Aruba awe mainta a instalá e 21 miembronan nobo ku lo forma parti di e konstelashon nobo di Parlamento di Aruba. Kada un ku ta representá nan partido den Parlamento a huramentá den presensia di Su Ekselensia Gobernador di Aruba, señor Alfonso Boekhoudt. Pa frakshon di partido Futuro a instalá Gerlin Cruz. Zo waarlijk helpe me God almachtig. Geoffrey Wever. Dat verklaar en beloof ik. I Gino Goeloe. Dat verklaar en beloof ik. Pa frakshon di mep a instalá Evelyn Wever Croes. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Andy Croes. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Xiomara Maduro. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Hendrik Tevreden. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Rocco Chong. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Shailini Tromp Lee. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Edgar Vrolijk. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. I Dangui Oduber. Dat verklaar en beloof ik. Pa frakshon di avp a keda instalá Jennifer Arends Reyes. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Wendrick Cecilia. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Sonali Fernandez Acosta. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Clifford Heiliger. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Stephanie Sevinger. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Mike de Meza. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Arthur Dowers. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Mike Eman. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. I Mervin Wyatt-Ras. Dat verklaar en beloof ik. I pa frakshon di PPA instalá Otmar Oduber. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. A terminá e seremonia ku un foto op di e konstelashon nobo di Parlamento di Aruba huntu ku Su Ekselensia Gobernador i Griffier. Continuando riba e topico di Parlamento di Aruba, awe despues di oranan di merdia tuma lugar locual ta trata e reunion publico pa asina eligi e presidente como tambe vicepresidente di Parlamento di Aruba pa loke ta trata e resto di aña parlamentario cu ta termina den e luna di september. Durante e reunion aki ta tuma lugar cuatro ronda di cual e resultado ta como lo siguiente, Presidente di Parlamento a keda den nomber di señora Gerlin Cruz y segundo nomber pa presidente Jennifer Arends Reyes. Vicepresidente a keda den nomber di señora Mervin Wyatt-Ras y segundo nomber pa vicepresidente a keda eligi señor Geoffrey Wever. Ke resultado aki presidente di Parlamento ta keda den nomber di señora Gerlin Cruz, ku awor aki lo fungi e tarea di presidente di Parlamento y na mes momento nombra como formador di e siguiente gabinete. Djaranson mainta Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister demisionario Rocco Tjon a reuni cu Minister di Defensie di Hulanda, señor Ruben Brekelmans, cu ta di bishita na Aruba pa un dia pa un reunion cu Gobernador. Gobierno y Marinierskazerne riba e situacion cu Marina Hulandes ta encarga cune. Prome Minister ta indica con e reunion aki mes a bay. Awe Minister di Husticia, señor Rocco Chong y ami a reuni cu Minister di Defensa Hulandes, señor Brekelmans, cu ta na Aruba pa un dia pa hiba reunionnan tanto cu Gobierno, cu Gobernador y cu Marinierskazerne riba e situacionnan cu Marina Hulandes ta encarga cune. No ta un secreto cu e situacion na Venezuela ta preocupa nos aki na Aruba, ta preocupa nan na Hulanda tambe y e gran parti di nos reunion a bay riba e tema ey y con nos ta prepara pa cualkier eventualidad. No tin ningun indicacion si di di riesgo of di menasa pa cu Aruba den e situacion cu Venezuela ta aden awor aki, pues esey nos comunidad por ta trankil, pero tambe nos por ta trankil pasobra cu si tin algo mes nos ta prepara pa cualkier eventualidad. E aña aki nos lo sigui traha hunto tambe riba desaroyá mas planes pa no pasobra tin un menasa, sino solamente pa nos ta bon prepará si tin mas infiltrashon di e, bo por bisa, forsanan di otro paisnan via Venezuela pa ataká Aruba, pa asina nos no tin ningun riesgo ni nos mester ta preokupá. Pues nos ta bai ta prepará pa kualkier eventualidat. Un otro tema di importansia ta e tema di e posishon di nos Aru-Millers. Nos ta den e fase pa profesionalisa arumellers, pa e personanan cu ta arumel haya un posicion mas fuertemente ancra tanto den ley como den nan posicion huridico como militar y esey nan ta trabao cu ta avansando hopi, finalisando y esey ta danki na e cooperacion cu tin entre Aruba cu Hulanda. Tambe nos a papia en general riba e gobernacionnan y e relacionnan entre Aruba y Hulanda y con nos por fortifica e relacionnan aki pa yuda nos akinan na Aruba mas. Tabata un bon reunion y mi ta contento y mi ta mas trankil tambe di scucha con tur nos ta preparando riba tur tur tereno, tanto cu Marina akinan na Aruba pero tambe cu Defensa di Hulanda, asina nos no mester tin ningun preocupacion di desaroyonan den nos region. Den e konferensia di prensa di gobièrnu, minister di Finansias demisionario Xiomara Maduro a anunsiá bahada di inkomstenbelasting i loonbelasting 2025. Esaki ta duna indikashon ku mas di 21.000 hogar lo haya un alivio fiskal den kual 16.000 persona no lo paga inkomstenbelasting ni tampoko loonbelasting. Minister Xiomara Maduro ta sigui elaborá. E ta un tarifa ku ta kambia, e promé tarifa, e 10% ta bira 0%. Si nos por pasa un rato ariba lokual ku ta e promé sheet, einan e orenan nos a ilustrá, nos a pone lokual ku ta e di aña pasá, 2024, e tabèl akinan kaminda ku bo por mira ku na komienso dus di e tabèl akinan e promé tarifa tabata 10% i awor akinan pa ku aña 2025 awe nos a firma e dekreto pa asina e ora nan haya redusí e promé tarifa di 10% pa esaki bira e ora 0%. E belastingvrije voet ta keda 30.000 florin, dus manera ku e tabata na último, pero sí e tarifa ta kambia i e kambio aki ta trese benefisio pa tur esnan ku ta paga belasting. Dus tur esnan ku ta paga inkomstenbelasting, loonbelasting, e ora ta bai mira un kambio den esaki, un rebaho. Mester bisa ku esaki ta un trabou i si nos por bai un rato na e otro sheet, Ta nos a hasi un análisis ku ya den luna di ougùstùs a kuminsá ariba e trabounan akinan pa e orinan por mira kon den esfera di e belastingnan direkto, den e loonbelasting, nos por haya e orinan e alivio pa komunidat. Ta asina ku kada bes ku nos a trese kambionan fiskal, nos a trese tambe kompensashon pa esunnan mas vulnerabel den komunidat. Nos a tene kuenta tambe ku lokual ku ta e koopkrachtverlies, dus e poder di kompra. Nos a ta tene semper kuenta kuné i p'esei na 2023 nos a introdusí tambe lokual ku ta un rebaho di invoerrechten. Pero esaki lamentablemente no a tradusí su mes den prijsnan mas abou i den kual pa brinda e orenan mas koopkracht, mas poder di kompra. I p'esei e orenan nos a bai bèk den lokual ku ta e sfera di belasting direkto, di inkomsten i loonbelasting, i nos a hasi un análisis di kual bo por mira un parti kinan ariba screen, di kual e orenan nos a hasi e ora e análisis aki a demostrá. Ku nos por eliminá e promé parti dus di e tarifa des di 10%, esaki ta bira 0% i e ora einan esaki tin pa kada hogar. So awor akinan nos por haya hasi análisis na nivel di hogar i nos mester bisa ku akinan nos ta saka afó ku e hogarnan awor akinan ta bai tin un alivio grandi. Si nos por bai pa e otro sheet, einan nos a ilustrá, pues nos ta baha e promé tarifa di loonbelasting, inkomstenbelasting di 10 pa 0% i e kambio aki ta trese un alivio pa 21.000 hogar na Aruba ku ta paga impuesto riba entrada. Di e 21.000 hogar akinan, un total di 12.000 hogar, kual ta 16.000 persona ku ta paga belasting, no lo mester paga loon òf inkomstenbelasting mas. E total e orenan ku ta resta ta 9.000 hogar, kual ta 12.000 persona, ta esnan ku lo keda paga e belastingnan akinan, pero pa nan tambe tin un redukshon, pues nan lo bai dilanti kada aña 3493 florin, nan lo ta bai e orenan dilanti. Tambe minister demisionario Maduro a elabora kiko e cambio di bahada di inkomstenbelasting y loonbelasting ta significa pa e pensionadonan. E cambio di e tarifa aki, di locual ta inkomstenbelasting, loonbelasting, ta trece beneficio pa e pensionadonan. Na e momentonan aki, nos tin 19.876 pensionado na Aruba cu ta ricibi SVB. So tin mas hende, pero esakinan ta den exterior. Pero di esunnan ku ta na Aruba, di e 19.876 penshonado di SVB na Aruba, ku e kambio aki, 3001 penshonado no lo mester paga belasting mas riba nan entrada i e 2392 penshonado ku ta sigui paga e loonbelasting aki lo hasi esaki e ora einan na un tarifa ku ta redusí. Pues pa kinan sigur esaki ta trese alivio pa esnan ku tin mas penshun, esaki mas ku klaro lo hasi e orenanan un diferensia tambe. Pues e penshonadonan tambe ku e kambio aki nan lo benefisiá grandemente. Akinan tambe, si nos pasa un rato pa e próksimo sheet, pasobra manera indiká pa tur pagador di belasting, di inkomstenbelasting, loonbelasting, e alivio aki ta unu grandi i sigur últimamente den e diskushon kaminda ku nos a mira tambe riba medianan soshal nan a kompartí un video na unda nan ta indiká ku Aruba tin e belasting di mas haltu, dus di 52%. E ta bon pa tira un bista ariba esaki, pasobra e 52% ku tin poní, nos sistema ta progresivo, laga nos kuminsá na bisa esei. I mas ku klaro e ta asina ki nanan e sifra aki, e 52% aki, e ta un tarifa marginal, pasobra e peso real mes, nos a laga ekspertonan kalkulá esaki i e peso real, dus te ku 2024 tabata ta 11.7%, dus esei ta e peso real di lokual ku e hendenan ta paga na lokual ku ta belasting ariba nan entrada. I awor mas ku klaro ku e kambionan ku a bin akinan pa 2025 e peso di fiskal aki ta baha te na 8.8%. Ademas, direktor di Departamento di Impuesto Luwen Gomez Pieters ta duna un splikashon en korto kon e kalkulashon di inkomstenbelasting i loonbelasting ta wòrdu hasí i tambe kiko ta e diferensia di aña 2024 komo 2025. Den e kaso aki nos tin un persona ku tin un belastbaar inkomen, dus un entrada ku ta karga impuesto di di inkomstenbelasting di 80.000 florin. Nos konosé un belastingvrij bedrag òf belastingvrije voet di 30.000 florin. Nos ta kita esaki for di e suma di 80.000 florin i nos ta keda ku 50.000 florin kaminda ku nos lo bai apliká e tasanan di impuesto riba dje. Si nos ta kòrda e tasa di impuesto ku minister a menshoná anteriormente, bo ta wak ku den e promé kolòm nos lo mester kita e suma di 34.930 for di e 50.000 florin i ta resta 15.000 florin kaminda ku nos lo laga e tasa di 21% op los, manera nos ta bisa na hulandes. Esaki lo resultá na un impuesto di 3164 70 i naturalmente e belasting ku ta konta souiso den e di dos schijf ta 3493. Dus dunando un resumen un tiki korto, e suma total ku e persona aki lo mester paga ta 6657 70 ku ta afgerond 6658. Si nos bai na e siguiente sheet ta e mesun tipo di berekening nos ta hasi, ta e 80.000 florin na entrada kitando e 30.000 florin di belastingvrije voet, nos ta keda ku un tabel inkomen di 50.000 florin. Nos ta kita e promé schijf di e tasa number dos i nos ta keda ku e mesun 15070 kaminda nos tin ku laga e tarifa òf e tasa òp lòs. Den e kaso kinan e tasa ta keda 21 prosènt i e persona lo mester paga 3164, pero dor ku e belasting den e schijf einan ta kai afó, bo ta haña solamente ku e persona aki lo paga 3164,70 i lo tin un besparing di 3494 kompará ku e aña anterior. I televidente, ora nos bolbe, spesialista di wowo a konosé un lista di espera bastante largu. Direktor di IMSAN ta aklará riba e situashon aktual. Tambe, kiko lo pasa ku e resto di klapchi ku no a wòrdu bendí? Eksperto riba eksplosivo di DOE ta konta nos mas aki rato. Nos ta bèk mesora, keda ku nos. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta Ban sigui cuida nos cultura Setar aportando Nos Aruba dushi tera Ban uni y ban yuda Sigui cu e tradicion P'e siguiente generacion Eh eh tur man al aire Setar semper creando Deporte y enseñanza Setar aportando Cultura p'e futuro Setar conservando Isla cu tecnologia Setar semper innovando. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Kontinuando ku muchu mas informe, relashonista públiko di DIMP, Meverly Romano, ta papia riba e deadline ku tin pa hasi pago di number di outo. Tambe ta duna un splikashon amplio riba e aña 2024 ku ainda no ta tur hende a paga nan number di outo. Aña pasá na sèptèmber nos a anunsiá ku i manera tur aña nos ta anunsiá ku e deadline ta dia 31 di yanüari, esaki ta 31 di yanüari tur aña. Dus e no ta sinku di febrüari ni diesinku di febrüari manera ántes. Ya ta vários aña, si mi no ta ekiboká desde aña 2017 ku e deadline ta dia 31 di yanüari di tur aña. Solamente si dia 31 ta kai den wikènt e siguiente dia di trabou ta bira e último fecha pa por paga e impuesto di vehíkulo di motor. Pakiko nos ta menshoná esaki? Pasobra e fecha aki ta e fecha final. Si bai paga e impuesto dia promé di febrüari, e persona ta lat. I una bes ku e fecha di 31 di yanüari pasa, e but di 50% ta wòrdu kontá aserka. riba e suma di impuesto ku e persona mester paga. Esei ta algu hopi importante ku nos ke pidi nos kontribuyentenan pa tene kuenta ku e fecha final. 2024 nos a sera aña ku 92.803 vehíkulo registrá, number registrá, 92.803 nos a sera aña kuné. I nos tabata tin na final di aña 86% di e numbernan aki pagá. Esei ta un kantidat di 79.707. Esaki ta representá 86%. Esei ta nifiká ku nos tin awor akinan 14% di non-compliance, dus e personanan ku e outomobilistanan òf e numbernan ku no tin pago riba nan, di kual 3603 a paga e mitá di aña 2024 i 8859 number no tin pago mes di aña 2024 riba nan. En total e ta suma 12.472 di aña 2024, no? Dus esaki ta e belasting di aña 2024. Na e 12.472 numbernan ku falta pago, e klientenan aki lo no ta bai wòrdu permití pa paga e impuesto di aña 2025 tanten ku nan kumpli ku e pago di aña 2024. I nos tin ku bisa aserka no ta tur persona tin debe di un aña so atrasá. Tin mas hende ku tin debe di otro añanan tambe atrasá. Nos a wak kasonan di hendenan ku a paga nan belasting di aña 2020 i despues di esei nan paga nada mas. Nan no a paga 2021, 2022, 2023 i 2024. E personanan aki tin un debe awor akinan di un par di mil riba nan nòmber, si nan tin mas outo ta pió ainda. Ke men e personanan aki lo mester kumpli ku e pago di e debe atrasá promé ku nan por wòrdu permití pa paga e debe di aña 2025. Por fabor kumpli ku e pagonan di impuesto manera ku lei ta bisa, manera ku lei ta stipulá, pa asina bo no kai atras i bo no haña bo ku gastunan èkstra. I últimamente Aruba konosé vários kaso di problema di wowo i esaki a kousa ku e lista di espera ta basta largu. En konekshon ku esaki vários persona a kuminsá kritiká e servisio médiko i pa es motibu nos di Telenotisia a hiba un entrevista huntu ku direktor di IMSA, Joel Reinhert, pa asina elaborá riba e situashon aktual. Parsialmente nan por tin rason, pasobra e sistema ku nos ta utilisando awo ta dependé tremendamente di e persona ku ta hasi e verwijzing. Dus sea bo dòkter di kas ku ta manda bo dòkter di wowo òf sea un optometrista ku ta manda bo, esei ta esunnan ku ta hasi e referensia. Si nan pone riba dje riba e verwijsbrief ku ta spoed, bo ta wòrdu atendí ku spoed, ku urgensia. Si tin ègt un urgensia grandi, Tur di nan tin e number di mobil di e dokter di wowo ku ta na warda. Nos tin semper tur dia un dokter ku ta na warda. E ta trata tur e emergensianan. Dus, si bo dokter di kas bisa e kos ki no por warda, e ta yama e number ei i e mesun dia bo ta wòrdu mirá. Dus, e no ta kompletamente korekto. Tin otro problema ta ku e kantidat di pashènt ku nos ta haya pa wowo, pa spesialista di wowo ta tremendamente grandi na Aruba. Nos tin tantu èkstra pashènt ku kier bin dor ku òf e promé liña no por ku e problemanan i mester di ayudo sekundario òf ku e promé liña ta faya ku no tin tempu pa e pashèntnan aki pasobra nan ta hopi eksigente di kuantu tempu bo mester pa wak e pashènt ku wou. No lubida el a bira un spesialismo hopi tékniko. Nos ta dependé di hopi aparatur, aparaturnan ku ta hopi karo. Ke men un dòkter di kas, na promé lugá e no tin e eksperiensia ku e aparatur ei i di dos e no por schaf e an pasobra nunka e ta bai saka e plaka fe di dje i e no ta bin fe asept'é. Dus pasei e ta sentralisá. Nos tin na IMSAM eigenlijk tur posibilidat pa hasi diagnóstiko ku wowo ku mester básikamente. Awe. Pa mañan kaba nos ta haya a lo ménos 150 yamada telefónika pa un sita. Dus e problema ta e vergrijzing, nos ta birando grandi na Aruba y hopi problema di wowo ta relaciona cu nos gordura, nos diabetes, nos presion halto di sanger y e solo cu nos tin. Dus tur eseinan ta influencia cu na Aruba nos tin hopi pashent. E shete di yanüari último tabata e último dia pa rebendedornan entregá resto di klapchi ku no a wòrdu bendí. Rubin Ponson ku ta eksperto di eksplosivo di DOE ta splika kon a bai ku entrega di klapchinan i ta enfatisá ku si ainda un rebendedor tin klapchi, ku esaki lo ta algu ilegal. Último dia pa entregá klapchi tabata shete di yanüari. Di mas o ménos un, nos por bisa, kuminsá na bisa ku di mas o ménos un sinkuenta petishon ku a drenta pa puntonan di benta, mas o ménos un bou kuarenta a logra habri e puntonan di benta pa bende i di e kantidat aki mas o ménos un diesinku di e lugánan aki a a sobra klapchi ku a trese bèk pa wela na wela anto pa nan por warda nan pa aunke ta kantidatnan chikitu si pero nos por bisa a sobra. Nos mes a spera ku e tiki klapchi ku tabatin no lo a sobra nada pero asina mes a sobra. Nos por papia si menos di un container kisas mitá container te ku awor ku nos tin nos a konta nan e inventario ta duna ku tin manera mitá container ku nos mester a warda bèk. di lokual a sobra aña pasá. Si bo tin klapchi den bo poder, e ta wòrdu konsiderá un klapchi ilegal. Dus di awor aki padilanti kualkier persona ku tin ku pidi un permiso pa kualkier aktividat na kas, na unda ku ta, pa kualkier evenemento mester por pidi un permiso i e klapchi ku e pidi p'e lo tin ku sali for di wela pa e ta legal. Pa gobièrnu mi ta kere e ideal ta pa no sobra klapchi mes. Kada ku sobra klapchi e tin su peligernan kuné i si e no wòrdu bendí e ta bai keda pa pa gobièrnu por destruí esaki despues ku tambe ta bira un otro reto riba su mes. Banda di esaki nos mester bisa si di eksperensia ku ora Klapchinan ta tiki asina, e siguiente aña hopi biaha e benta ta kai hopi. I mirando e kantidat di klapchi ku a wòrdu pidí ku no a yega, nos ta papiando kinan di por lo menos un binti pa bintidos kònteiner ku no a yega, lo tin ku bai yega e aña aki i ku nos ta kalkulá ku lo por tin si bo bai kompar'é ku e sinku seis kònteinernan ku ta tin e aña aki e chèns ta grandi ku hopi krapchi lo bai sobra atrobe na na binti binti seis nan lo trese hopi bèk ya nos ta spera ku tòg e mayoria lo por wòrdu bendí i tirá Manera nos sa, entre esakinan sí lo bin e ora e famoso pagaranan ku nos tabata spera. Si tur kos ta bon, fin di aña aki nos tin e pagaranan, tur e klapchinan ku nos ta kustumbrá di tira normalmente. Siguientemente, Cuerpo Policial di Aruba ta presenta su resumen pa aña 2024 hunto cu vocero di KPA Liliana Rasmijn y Alto Comisario Ramon Arnhem. Cuerpo Policial ta haya importante pa informa nos comunidad. P'esey nos ta tira un bista tur loke a pasa durante 2024. Aparte di esey nos ta tira un bista tambe pa wak kico ta wara nos den e aña nos dilanti. Compaña mi pa e resumen di 2024 di Cuerpo Policial Aruba. Awe nos tin Alto Comisario señor Ramon Arnhem pa bisa nos un tiki tur loke a pasa durante 2024. Señor Arnhem, bo por a konta nos mas o ménos kiko tur a pasa den e desaroyo di Kuerpo Polisial durante 2024? Sí, nos kuerpo ta den pleno desaroyo, nos ta traha ku diferente strategianan klave, nos ta profesionalisá nos kuerpo komo tambe fortalesa nos politie vakmanschap. I esaki nos ta hasi dor di invertí di diferente materialnan i kursonan. Pero e mas importante kos ta dediká tempu den e persona patras di polis. I esaki ta hopi importante pa nos pasobra e kolega, e polis, ta nos kapital mas grandi. Den kiko tur KPA invertí den loke ta e parti material? Sí, nos tin diferente materialnan nobo, por ehempel autonan nobo pa tur departamentonan di polis, nos tin portafolnan nobo pa cada polis y nos tin uniform nobo na caminda, pero e mas importante cos ta nos tin klasnan nobo pa polis. Nos por mira bek loke ta e seguridad di binti binticuater. Nos por bisa cu ta tin casonan dificil, pero tambe casonan hopi bunita. Señor Arnhem, loke ta e kriminalidat nos ta ripará ku el a baha kompará ku binti bintitres. Nos ta papia di un Aruba mas sigur. Kiko señor Arnhem por splika nos loke ta e parti aki? Mi ta hopi kontento ku e aña aki nos tabata tin solamente un asesinato. Kompará ku e aña binti bintitres nos ta mira ku esaki a baha drástikamente. Nos ta mira loke ta trata e krimennan pisá Ta kompera ku e aña anterior ku esaki tambe a baha, pero tin kasonan na unda ku el a subi. Pero KPA lo sigui traha duru pa pone man riba e sospechosonan i resolvé e kasonan. Si nos ta mira diestres morto di tráfiko i notabel ta alkohol i felosidat ta un problema grandi. Hendenan a bandoná e sitio di e sosedido, dus doorrijders i hit and run ta kosto hendenan su bida. I kora bon, kada un víktima ta un di mas. Kiko ta señor Arnhem su konseho pa loke ta tráfiko? Awel, absolutamente no bebe i stuur. Bo ta pone bo mes pero tambe e bida di otro hende na peligro. I kora bon, e lo por un mama, un tata, un yu of un ruman. Si bo haya bo mes den un accidente, please para y raporta esaki, pero no bandona e sitio di e sucedido. Y si bo hui, cora bon, polis lo busca bo, detene bo y tur consecuencianan ta pa bo persona. Baha e velocidad. Pensa riba e siguridad di otro hende den trafico. Duna preferencia, pero keda calmo. Señor Arnhem, kiko tur bo por bisa nos loke ta trata e periodo di Carnaval? Si Cuerpo Policial ta haci su best pa baha e detencionnan, un palabra di elogio pa nos comunidad. Señor Arnhem, kiko bo por conta nos loke t'e parti di eleccion di e aña aki? Si, eleccion, nos tabata tin bon colaboracion cu e diferente partidonan, nos no tabata tin ningun detencion. Un biaha mas, un palabra di elogio pa nos comunidad. Señor Arnhem por elabora dicon Aruba ta e pais mas sigur den Caribe? Nos tin un posicion hopi fuerte riba e area di informacion y p'esey nos por intercepta hopi druga y preveni crimen. Tambe nos tin un investigacion internacional cu a pone cu Aruba ta e isla mas sigur den Caribe. Meneer Arnhem por duna meneer su mensahe na nos comunidad? Crimen no ta paga. Keda riba e caminda corecto pa bo mes y pa bo ser keri. Eror ta humano, pero siña di bo erornan. Tin otro solucion na na unda bo por haña yudansa. Si bo sigui asina, bo lo bai bo lo bai dilanti mesa berde. Mi ta hopi orguyoso di mi coleganan, nan ta esnan cu ta haci e diferencia pa bo y nos dushi Aruba y mi ta desea boso tur feliz dia di fiesta y un bon cambio di aña. Lamentablemente, Melva Cruz Yanes di Fundacion Alzheimer ta observando mundo medico y ta tuma nota cu hopi situacionnan peligroso cu ta sucediendo cu nos adulto mayor, principalmente esunnan cu no tin voz mas y cu no por bisa kico realmente ta pasando cu nan y con nan ta sinti. Segun Melva Cruz Yanes, na momento cu un adulto mayor no tin nan voz mas, otronan lo dicidi pa nan. I esaki ta un desaroyo hopi preokupante pa ku e fundashon. Mi ta observando hopi kosnan peligroso ku ta sosodiendo ku nos adultonan mayor, espesialmente esnan ku no tin un bos mas pa por bisa kiko ta pasando ku nan. Ora ku nan no tin e bos mas, bo ta haña ku otronan ta bai disidí pa bo kiko abo mester pensa i kon abo mester aktua. I esei ta un desaroyo hopi preokupante pa nos. Pa mi siguramente ora mi mester mira ku un adulto mayor ku no tin e bos mas pa protehá su mes pasobra ku e tin un malesa neurokognitivo òf un trastorno neurokognitivo, bo ta mira ku pasobra e no tin un bos mas bo ta haña bo ku otronan ta bai tuma su bos over. Tin e nan ku ta tuma e bos positivo bon, bèrdat ku si. Pero e e mayoria di biaha ku nos ta haña hendenan aki serka nos, nos ta haña nan na wèrki, laga nos yam'é asina. Sobra ku ora bo puntra nan kuantu kua remedi nan ta usando, kuantu remedi nan, dus ki sorto di remedi nan ta usa, Bo ta kai bèrdat, bo boka ta habri di puntra bo mes ta dikon e kos aki ta a bira asina asina pió aki na Aruba. Nos tin klientenan ku siguramente nan tin un diesdos pa diestres pildo di drumi, diesdos sorry, diesdos remedinan, hopi di e remedinan aki ta traha kontra otro. I e kuidador hopi biaha na kas ta pensa ku dòkter si sa tur kos, dòkter ta bon, e dòkter ei ta duna mi tur remedi ku mi ten mester. Esei ta un pensamentu eróneo, pasobra hopi remedi no ta e kos. E kos ta di usa remedi koute ku koutela. Mas aki rato tur detaye ta kla pa Festival di Tumba Infantil i Hubenil komo tambe pa Calypso i Roadmarch Infantil komo tambe Hubenil. Tambe Stichting Musica tin tur detaye kon fanatikonan por mira e Soca Festival. Nos ta mes bek mesora. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa For di trempan, check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe tin nan kont, bo placa, bo libertad. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Resientemente den oficina di Smaak a tuma lugar tiramento di lot pa loke ta trata e secuencia di Calypso y Road March como tambe Festival di Tumba Infantil y Hubenil. PR di Smaak Larissa Bermudez ta elabora mas riba e tiramento di lot como tambe riba e fecha cu eventonan lo ta tumando lugar. Nos tin categoria infantil pa loke ta Calypso y Road March. Nos ta bay tin tambe categoria hubenil pa loke ta Calypso y Road March y tambe nos tin cantantenan infantil y hubenil pa loke ta Festival di Tumba. Pa loke ta e secuencia y e muchanan cu ta bay ta participando pa categoria di infantil, Festival di Calypso y Road March, permiti mi comparti cu boso e secuencia. Nos tin Hailey Phillips cu lo ta presentando como nos cantante number uno, Nos tin Melisa Denzi number dos, Shandrick Richardson number tres, na number kuater nos tin Carl Austin Roosberg, nos tin tambe Erwin Willems number sinku, Rahim Hazel number seis, nos tin Brayden Elizabeth na number shete, nos tin Kever Sprey number ocho y como tambe Adelisa Henriquez na number nuebe. Esey ta e categoria infantil. Pa Calypso y Road March di nos muchanan den categoria hubenil nos tin e siguiente cantantenan, nos tin Ishandrelis Martijn na number uno, nos tin Shadiva Willems number dos, nos tin Jocelyn Trinidad number tres, nos tin tambe Kaylee Pieters cu ta nos cantante number cuater, nos cantante number cinco ta Zoe Boekhout, nos tin Zané Versprey number seis, Nos tin Ashlyn Trimon cu tabata ausente, pero mi man di suerte a saca un lucky number seven cu su persona. Nos tin Rayanne Ras cu ta nos cantante number ocho y nos tin Kylie Fraser tambe number nuebe. Esaki ta nos cantantenan pa e categoria di Calypso y Road March Juvenil. Nos ta pasa pa tumba. Den e categoria di infantil nos tin dos cantante. Nan ta Jevion Besselink cu lo ta nos prome cantante y tambe Hailey Coleman cu ta e di dos cantante. Y pa loke ta nos cantantenan hubenil pa nos festival di tumba nos tin Liziane Webb, number uno, nos tin Stephanie Quant, number dos, nos tin Rayan Ras cu lo ta nos cantante number tres, Aishlin Trimon, number cuater, Melody Frankel, number cinco y como tambe Zoe Boekhout, number seis. Nos festival di Calypso y Road March Infantil y Hubenil lo tuma lugar dia dieshete di januari na Centro di Bario Brasil. Y nos festival di tumba infantil y hubenil ta bay tuma lugar dia 26 di januari na Aruba Entertainment Center. Pa esnan cu ta interesa den carchi pa bay apoya nos muchanan, bo por cumpra esakinan via pay.away of tambe na porta. E entrada pa adulto ta 25 florin y e carchi pa muchanan ta 5 florin. Aruba completo ta keda cordialmente invita. Tur aña nos hobennan, nos muchanan ta duna un tremendo show, dus e ta keda simplemente na boso tambe pa engrandece nos carnaval y apoya nos muchanan den e festival aki. Nos ta warda bo. Kedando riba e tópiko di karnaval, den un entrevista ku Edwina Werleman di Stichting Músika ta elaborá riba kon e komunidat di Aruba por sintonisá e Kaiso en Soca Monarch pa asina bo persona no pèrdè ningun kantika. Setar, manera tur aña, ta welcome on board ku nos manera semper, un partner super importante pa semper tabata tei i tei pa asina support cultura di Aruba y semper a support Aruba Kaiso en Soca Monarch, dus nos a aplaudi Setar ta on board cu nos bek manera tur aña y e aña aki sigur sigur mi kier anuncia cu nos tin un cambio tambe pasobra Aruba ta bay conoce cu nos ta bay tin pay per view, algo cu nos no tabata tin pa varios aña. Antobra nos nos ticketnan ya caba prome cu fin di siman. Nos lo menciona esaki door di publicidad na unda precies e ta bira e Citgo areasnan manera semper y sigur sigur pay dot aw. Dus esey ta na unda e ticketnan ta bay ta available. Laga mi cuminsa pa bisa tambe cu e sorpresa ta bay ta cu bo ta bay haña e aña aki e ticketnan un tiki mas atractivo. Esey fuertemente nos a discuss riba djele y tambe nos ta bay tin paketenan concentrando asina riba e hubentud. Dus nos ta bay tin packagenan pa studiante, nos ta bay tin packagenan pa companianan y nos ta bay tin e individual ticket y package cu bo por cumpra pa tur e anochinan incluyendo e parti final. Nos website ta coriendo, nos tin nos Facebook na unda nos ta bay ta load tur tur last minute cualke informacion cu caba di sali y nos promocion, nos publicidad y tambe via tur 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 nos radio emisoranan y plataformanan di internet nos ta bay tin promocion cu ta cuminsa ya caba desde inicio di e siman aki. Y aki rato Perla Gymnastics a organisa un evento special caminda por sera conoci cu un celebridad den e mundo di cheerleading y den internacional a haya sa mas di unico coredor latinoamericano compitiendo den careranan di Formula Un. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Liba mi pinche kabes. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Perla Gymnastics tin e placer di informa e publico cu nan tin un celebridad na caminda pa Aruba den e nomber di Gaby Butler. Y pa cu esaki a organisa un evento caminda por ser conoci cu e mundo di cheerleading. Presidente di Perla Gymnastics Miguel Ortiz ta splica mas riba e evento cu a plania y con por atende. Esaki ta un bunita dia pasobra ku nos tin un informashon hopi interesante ku nos ke introdusí pueblo i kual ta un oportunidat pa Aruba i no solamente Aruba pero pa e club, pa Perla Gymnastics tambe, unda ku un club di stunting, un club di cheerleading di Merka ku yama Stunt Showdown USA ta a aserká nos pa un super Interesante oportunidad cual ta nan lo bay trece un celebrity di Netflix. Si hopi muchanan cu ta wak Cheer Netflix, nan ta bay conoce e nomber aki cu yama Gabby Butler. E ta un mucha muhe hopi hopi conoci den e mundo di cheerleading, den stunting y nos a haya e oportunidad pa e por bin haci un clinica akinan na Aruba. El a kuminsá na momento unda ku nan a tuma kontakto ku nos i di bèrdat bèrdat nos no a expect ku nos ta bai tin un celebrity ku ta bai bin Aruba. I una una bes ku nos a bai den meetingsnan nos a yega na e punto ku oke esaki ta bèrdat. Nos a yega na un akuerdo aangezien ku e ta un persona di di hopi rekonosí den e mundo di cheerleading, den e mundo di Netflix tambe. Stunt Showdown a bisa no, nos ta bai apoyá e proyekto aki, nos kier trese e clinic na Aruba i nan tin un bon kontak ku e persona aki, dus Gabby Butler, nan tin bon kontak kuné, anto nan a bisa no Miguel, nos ta bai trese nan Aruba, dus nos ta sumamente kontento pa informá esaki, esnan ku di bèrdat ta fanátiko di cheerleading, Of fanátiko di e Cheer serie di Netflix, sa aki ta bo momento. Su nòmber ta Gabby Butler. Nos ta super kontentu di tene aki nanan. Schrijf in lo mas pronto posibel. Nos tin ongeveer un diesinku pa binti sign-ups kaba. Tin un special awoki ku nan mes a geef aan, pasobra nos a tin un flyer ku nos a publiká. na 135 dollar, pero nan a bisa Miguel bo sa kiko, nos ta willing pa invest e parti aki y nan ke bay duna 15 spot na 95 dollar solamente. Y si bo ke dos dia ta bira 200 dollar y si bo ke tres dia ta bira 275 dollar. E ta un momento sumamente bunita, no solamente cu nos a tin e trayecto caba den pipeline pa introduci cheerleading na Aruba, nos a dicidi, nos a tuma e oportunidad aki y bisa esaki lo ta un bunita introduccion di e sport aki cu ta grandisimo na Merca, trece el na Aruba pa asina e muchanan di Aruba tambe ser reconoci cu stunting cu cheerleading, cual cu ta sumamente interesante. Y den nos segmento internacional, polis na Chicago a tira 28 biaha riba un homber cu a menasa oficialnan cu un cuchu. Ademas, autoridadnan na California ta evacuando mandatorio pa residentenan debí na menasa di candela extremo, situacion cu a wordo cataloga como acopalíptico. Tambe situacion na Venezuela ta bayendo forti man cuminsando den e ultimo oranan cu bastante detencion di diferente ciudadanonan. Y sera conoci cu e unico piloto latinoamericanonan compitiendo den e careranan di Formula Un. Before I can get out of the chair to say, hey, I'm the lady who called, I didn't get a chance to get to the door when we heard this enormous amount of gunfire, at least 35 or 40 rounds. Shortly after 2 a.m. Friday morning, Charlotta Pritchett called CPD asking for help with her boyfriend who was holding a knife. Oh, so their male black boyfriend is fighting her. He's armed with a screwdriver and a knife. Police arrived on the sixth floor of the Chicago Housing Authority building minutes later. That's when CPD says officers knocked on an apartment door and were confronted by a man who pulled out a knife and lunged at officers. CPD told us officers fired their weapons, hitting the man identified as 58 year old Timothy Glaze several times. You go in that hallway and it looked like a battle zone. But Pritchett says her boyfriend, who is suffering from several forms of cancer and having a mental health episode, posed no danger to her. She just wanted help de escalating the issue. She and other members of her community want the body camera video from the incident released within the next 10 days. They also want to know why a mental health crisis team wasn't sent and why he was shot so many times. Last week, we uncovered a current order of protection between Pritchett and Glaze. Would you honor the order of protection or would you go against it and help him? Mm-hmm. That's what I chose to do, and it led to his death. Pritchett acknowledged the history of domestic violence, but said Glaze needed her help in this particular situation. It's literally apocalyptic. In Southern California, a fight against flames fueled by unusually high winds. Thousands of people forced to evacuate from their homes in the Pacific Palisades, a neighborhood in Los Angeles. When we were running down, you could see palm trees just like random palm trees on fire. So I'm sure leaves are burning and falling down. And a distressing scene as residents ditched their cars amid a traffic gridlock. Many left virtually everything behind to make their way out. When we got in the car to go, um, and then all the cars were abandoned, so I had nowhere to go. So I just had to get out of my car and start walking. The smoke is so bad. California Governor Gavin Newsom declaring an emergency, securing a FEMA grant to help battle the quickly growing fire, which officials say has already charred through cars, structures, and homes. There's no fire season, it's fire year, it's year round. And it's incredibly important that we heed the warnings, the calls, um, that we're not out of the woods by any stretch of the imagination. Some coastal residents fleeing their homes for the second time in the span of a month after the Franklin fire ignited thousands of acres in neighboring Malibu. And I've lived in Malibu my whole life and I've seen tons of fires. I was I'm scared for my life. It was it's terrifying. I'm Maribel Gonzalez reporting. Una ola de detenciones de activistas y políticos opositores se ha registrado en las últimas horas en Venezuela, entre las que figuran la del ex candidato presidencial Enrique Márquez, el defensor de la libertad de prensa Carlos Correa y el yerno de Edmundo González Urrutia, considerado presidente electo del país. Todo esto ocurre a un día de la protesta convocada por la oposición para presionar por la juramentación de González Urrutia como presidente de Venezuela y también justo antes de que se lleve a cabo la investidura presidencial para el periodo 2025-2031. El actual mandatario Nicolás Maduro informó la tarde del martes que en un solo día su gobierno había capturado a lo que calificó como siete mercenarios extranjeros. El panorama en Caracas sigue siendo de incertidumbre, miedo, expectativa sobre lo que podría pasar el viernes 10 de enero, cuando Maduro aspira a tomar posesión para un tercer mandato, aunque la oposición reclama que debe ser Edmundo González Urrutia, quien se juramente, dado que alega que tiene las actas para demostrar la victoria de González Urrutia en las elecciones del pasado 28 de julio. Desde Caracas, Venezuela les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Él nunca logró quedarse quieto, pero apenas se dio cuenta de que tan divertido era el juguete llamado kart de su hermano Enzo, supo qué quería hacer para el resto de su vida. Desde muy chico solo se ven carros en las pantallas de este brasileño. Eu passo o dia inteiro no simulador quando eu estou em casa. Él contó que pasa todo el día en el simulador cuando está en casa. Estou no meu simulador. No solo su obsesión, sino también su madurez eran una muestra de que Gabriel iba a llegar lejos. El pequeño Vivi dijo que su adversario se chocó con su kart y él descendió a la cuarta posición. Pero así como dijeron sus papás, él fue el campeón. Eu fui campeão. Luego de ganar dos títulos nacionales, Brasil le quedó chico. Gabriel Bortoleto se fue a competir en Italia, pero no era fácil mantenerlos a él y a su hermano en el costoso mundo de la velocidad. Su padre se recuerda que una libra valía 7 reales. 7 reais. Teve um outro momento muito difícil. Le pregunté a su madre qué tan difícil fue ver a uno de sus hijos renunciar a la vida como piloto para que Gabriel pudiera seguir en Europa. E um piloto abrir mão para o outro continuar correndo. Agora você vai me fazer chorar. Doña Andrea me respondió que esa pregunta le haría llorar. Según Enzo Bortoleto, estaba muy claro que lo mejor sería apostar todo en tan solo un piloto. E não ia dar certo. La apuesta en Gabriel fue perfecta. 2023, en su primer año en la Fórmula 3, el brasileño fue campeón. En 2024 se fue a la Fórmula 2 y nuevamente el debutante logró el título. Con este desempeño increíble, el joven de tan solo 20 años fue invitado a ingresar al exclusivo grupo de pilotos de la principal categoría del automovilismo mundial. Aunque el equipo Sauber haya terminado el Mundial de Constructores en último lugar, el pueblo que llena todos los años las tribunas de Interlagos en Sao Paulo está ansioso por recordar lo que es realmente alentar por un piloto de Fórmula 1. Al fin y al cabo, nuestro país por fin tendrá un representante en el grid luego de siete años de la despedida de Felipe Massa. Según el subcampeón con Ferrari, sin duda es una emoción. Él está muy feliz como amigo y como brasileño. Como brasileiro. A longo prazo, Gabriel Bortoleto está seguro de que a largo plazo, cuando Sauber compita como Audi, la escudería estará peleando por título y él espera estar ahí. vou estar com eles disputando por isso também. No le faltará apoyo de millones de hinchas, principalmente de aquel que renunció al sueño de ser piloto para ver a su hermano brillar. É, Gabs, Bibi, Maninho, tão tantos apelidos e. É difícil falar. Obrigado, mãe, que ela até trouxe essa imagem e você sempre brincou e falou de ser herói. E acho que, acho não, tenho certeza que você virou o herói do Brasil. Te amo, boa sorte. Vou estar sempre aqui por você. Bom, é a pessoa que eu que eu mais amo na minha vida inteira. Ele sacrificou tudo que ele poderia ter tido para me dar as oportunidades. Eu não queria fazer você chorar com essa fotinha, não era ideia. Hum, meu bebê. Reportó desde Sao Paulo Dan Sister. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba pasobra awe ta e siguiente programa di Carnaval den dje hunto cu Ivo y Zion. Bibo y directo for di The Jungle Café. Pasa un feliz anochi y te na un otro ocasion.